YTF ni puila foundation salno rwgwi kwrak salo hasteni dalbidal amchaio khlaijakha bike rally, musulai rwno khobwi dalbidal lukuham samung. Abo hai kheno kwrak sal sanja jorao YTF Sodor North Committee ni saktharmung bai Sipai kamini Jugutara amchaini simi Lembusora hati jora khlaijakha musulai rally. Manjakha YTF ni haste achukphang Runel Debbarma tei West Zonal ni Chairman Mwchang Ranjit Debbarma. 3rd May Youth Tripura Federation ni puila achaimani sal. Thangnai bisini o salono hasteni bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni yaktwi songchajakmani Youth Tripura Federation motha. Kwlai kitik tei dalbidal kebengmungno kahogwi joto Tiprasa lukurokni hamjakmung bai bisisa supungkha Youth Tripura Federation. YTF ni puila foundation salno rwgwi kwrak salo hasteni dalbidal amchaio khlaijakha bike rally, musuk rally no khobwi dalbidal lukuham samung. Abo hai kheno a kwrak salphungo Bodhjongnagar amchai kitingwi khlaijakha kaisa bike rally. A bike rally Rajghat amchaini simi chengwi Lephunga hatio thangwi bathagwi kha. Bike rally no twidulkha YTF ni haste achukphang MDC Runel Debbarma. Abo hai kheno kwrak sal sanja jorao YTF Sodor North Committee ni saktharmung bai Lembusora amchai gwnangwi khlaijakha kaisa musuk rally. Sipai kamini Jugutara amchaini simi Lembusora hati jora khlaijakha a salni musuk rally. Manjakha YTF ni haste achukphang MDC Runel Debbarma tei West Zonal ni Chairman Mwchang Ranjit Debbarma. Tini phungni simino sara Tripura o chini je 38 ta block committee YTF ni je tongma jaga o joto jaga phungni simi hol tongmo khe bibinno rokomni program palijak tongo. Baksa area o blood donation camp eba health camp, baksa area o kwrwi nukhungni lukuno eba patient no eba nok kwrwi je kwrwi no chwng nok tangwi help khai tongo. Tai bike rally khaijak tongo. Tai tabuk horo bo bibinno area o muscle rally bo khaijagwi tongo. Hai kheno twi rok kwrwi jaga twi bagwi tongo. Thani ek mas jora norok chwng twi kwrwi jaga twi bagwi tongo. Talchu jora 1 lakh liter ni above chini bubagra ni leadership o chini YTF ni warriors rok sengkrak rok sara Tripura bagwi tongo. Hai kheno bwskang salo bo chwng o twi ni program khai thanai. Tai chini YTF ni duty chwng bubagra no phan rwnai, logi rwnai, chini Greater Tipraland bagwi chwng fight khainai. Bubagrani o chobao chwng siklarok sara Tripurani chwng bono phan rwi thangnai, tei o Greater Tipraland chobao bono phan kwrak khai bwskang salo kwplai khainai. Omo tabuk Jubotara Sipai ni simi Lembusora jora thanai, omo 2 nong Mohanpur Assembly Constituency eba ADC o hwnkhe Bodhjongnagar, Wakinagar Assembly Constituency. Borok manjakha. Hai kheno chwng khatung khajani bisingtwi khai YTF ni first foundation day chwng celebrate khai tongo sara Tripura o. Omoni no rwgwino tini sanja jorao chwng Lembusora ni o Jubotara ni hoite Lembusora bazar laiwi chini ek Tiprasa kami jora chwng thanai. Tamni hinkhe khe o mosal misil omono chwng wngkha saimano je omo chobani kaisa symbol hinmano je chwng kebono kiriya chini manthaini bagwi chini je democratic rights tongo, chini je constitutional rights tongo, omoni bagwi chwng je kunu sacrifice khainani bagwi chwng tiyar tongo. Ebong abo siklarokni bisingtwino ebong jemon chobao chwng bibinno manwi juddo khaina thangkhe jerokom nango, o mosal bo o juddoni no kaisa symbol, chwng o chini je last destination o sogwinani bagwi je chobani o mosalni bisingtwino chwng khai thanai. Tamo khe chini tinini sobse bisi kok wngkha chwng bolai saimano, omo khe peaceful chini sara Tripura o chini je YTF ni je first foundation day chwng celebration khaimakha. Khe chini borom gwnang chini wngkha YTF ni president bo to saka je chini tam tamo chini program wngkha. Ang kha khlaio, thinango bo YTF o Tripura hani, Greater Tipraland ni bagwi bubagrani twiphang bai, bubagrani dagimung bai samung khai thanai, ebong chwng kwrak khaino chini manthaino segwi twi manani kha khlai. Bwswng salogo lukurokni bagwi. A salni bike rally o amchaini YTF siklarokni manjakmani mokolo kwlai thothok. Hejamarani simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.